Tšau! Käes on 24. september ja mulle tiksus jälle üks aastanumber juurde. Nii et me lähme selle puhul Karoliina ja Kairiga Pääsküla rappa. Rabasse, ma ei tea. Ja päikese tõusu püüdma ühesõnaga. Varastasin Kairi tee ära, kellega me siis tema sünnipäeval käisime Viru rabas päikese tõusu vaatamas ja nüüd lähme siis kuu aega hiljem minu sünnipäeva puhul ka. Nii, Kairi tuli siis kogiga, et siis ma saan küünalt ära puuda. Jou, üks liitus meiega veel ja jõudsime vaatetorni või? Ossa pagan! Et tundub, et on suht pilves või nii, et ei näe nagu väga päikese tõusu, aga ma ei tea. Lähme katsetame. We made it! Sealt veits kumab. Orantsi. Äkki siis tõsi rohkem. Sealt. Aga... Tadaa! Nii. Et sünnipäev oleks täiuslik, siis... Et noh, kuna tööpäev on, siis nagu muud väga välja ei vea, vaata. Tadaa! Saame... Prinsessi šampust juua, Mikul. Kairi siin snapib vist jälle, jah? Igaks jõuks! Selline hästi... Digitaalne seltskond. Üks jaurab seal selle kaameraga ja siin on GoPro ja siin on Legria ja... Kella 7 äratus! Tere hommiku! Ma tavaliselt ärkan siis. Ja vaadake, kus ma juba täna olen selleks ajaks. It is someone's birthday, it is someone's birthday. Tundub, et me ei tohi tarvida seda pudelit, sest me ei ole võimelised seda avama. Lastelukk! Täiega lastelukk on peal praegu. See ei tee, mis kaup. Võib teha, ei pruugi teha. Oota, mis on pildid? Kus on Snapchati pildid? Kus on Instagrami pildid enne, kui sa jooma hakkad? Tarvaps! Elu ei saa elada! Selline elu elamine. Sa saad näed. Kule, pange nüüd kokku ka näed. Otsi kohta, kus saab pildida. Otsi kohta, kus sa saad. Oota, ka Snap ka. Ma tahaks ka! Päris irmus on siin istuda. Everything for a photoshoot. Welcome to a photoshoot / vlogging / everything birthday party. Karoliina akrobaatika liigutused hommikused. Ja siis hulljulge seal. Mina näiteks täiega kartsin seal üleval olla ja see tšik lihtsalt praegu ronis ja täiega naudib. Ühesõnaga, hea pildi nimel kõike ja näete palju elu olen. Ja nüüd ma ohverdan oma armsa salli ja teen oma jalad puhtaks. Ja siis Kairi kandis mind vahepeal seljas ka. Ja tugev Eesti naine. Aga ühesõnaga päikese tõusu meil ei õnnestunud näha. Nagu ikka, ma ei tea, peab uuele katselele tulema. Ja ma ei tea, mis Karo teeb praegu, mis kunsti teed täitsime. See on Kairi ka peale jätta. Thanks, thanks! Ma ei ole aus ära üksi siin metsas. Peace out! Nii, tööpäev on nüüd siis läbi saanud. Ja ma ei tea, kas te näete, aga mul on siin tegelikult üks õhupall veel, mida te hommikul ei näinud, mis Karo tõi. Aga igatahes, mis ma siin... Ah, näe, nüüd te vist küll nägite seda palli, jah? Et ma siis lähen koju, viin auto ära ja siis lähme Joosepiga linna ja
Ma ootab siuke rahulik õhtu tuleb selles suhtes. Et ei ole mingit suurt peoplaani ega midagi, et vanus on ka juba seal maal, et varakult ülesse ja varakult voodisse. Ja. Aga ma arvan, et ma võtan teid endaga veel õhtul kaasa. Ja. Jõudsin koju ja siis mind ootas seal aua peal ilus üllatus. Nüüd. Ja nüüd ma saan vananemisega võitlema hakata nende unikumadara toodete kahesõnaga. Ja siin on kooka, aga me lähme ikkagi kuhugi välja kooki sööma, et see siis peab homset ootama. Ajas ma tahtsin teile näidata, mis Kaili mulle täna tõi. Nii. Ops, kõigepealt ühesõnaga siis karbikene, kaanega ja puhaja. Ja väike cupcake'i kaardike. Ja selline. Tahaks teile seda lõhna edasi anda kuidagi, aga vist ei õnnestu. Jalutame! Ja kaks kuuma verelist saate lühikeste varukatega 24. septembril. Siukest nalja pole ammu olnud. Aine! Kinnus käidud? Ma vist ei maininudki tegelikult, et me lähme kinno. Ei mäletagi, aga me käisime Maze Runneri teist osa vaatamas. Ja kuidas film meeldis? Awesome! Ühesõnaga, nüüd me oleme koju. Me teeme seda koju, ma ei teagi. Istume diivanile maha ja lööme veel 26 eluaasta puhul klaasi kokku äkki. Ja siis tuttu ära. Aga aitäh, et te minuga koos seda päeva veitsite täna. Vahva oli, nii palju kui filmitud sai ja näeme mõnes järgmises vlogis jälle. Tšau!